cantar uno más, cantemos el número 195, vamos a cantar el himno número 195, que se llama, vamos a cantar el número 195, ven amigo al dulce Jesús, 195. Vamos a invitar al expositor de esta noche, al pastor Jun Sumpar, quien nos va a compartir la palabra de Dios. Vamos a recibir con un fuerte aplauso. 여러분 안녕하십니까? Buenas noches. 노체스. 예, 반갑습니다. Mucho gusto. 오늘 저녁 성경 말씀 보겠습니다. Vamos a ver una palabra de la Biblia. 창세기 1장 Génesis capítulo 1, 20절 말씀 보겠습니다. el versículo 20. Génesis capítulo 1, el versículo 20. 창세기 1장 20절. Génesis capítulo 1, el versículo 20. 하나님이 가라사대 물들은 생물로 번성케 하라. 땅이 하늘의 궁창에는 새가 나르라 하시고. Dijo Dios,
Produzcan las aguas seres vivientes y aves que vuelen sobre la tierra en la abierta expansión de los cielos. 하나님이 큰 물고기와 물에서 번성하여 움직이는 모든 생물을 그 종류대로 날개 있는 모든 새를 그 종류대로 창조하시니 하나님이 보시기에 좋았더라. Y creó Dios los grandes monstruos marinos y todo ser viviente que se mueve, que las aguas produjeron según su género y toda ave alada según su especie, y vio Dios que era bueno. 하나님이 그들에게 복을 주어 가라사대 생육하고 번성하여 여러 바닷물에 충만하라. 새들도 땅에 번성하라 하시니라. Y Dios los bendijo diciendo, fructificad y multiplicaos y llenad las aguas en los mares y multiplíquense las aves en la tierra. 저녁이 되며 아침이 되니 이는 다섯째 날이니라. Y fue la tarde y la mañana el día quinto. 예, 여러분 안녕하십니까? Buenas noches. 식사들 다 하셨습니까? ¿Sí cenaron? 예. 날씨도 너무 좋죠. ¿El clima qué les parece? ¿Está el clima bien? 예, 하나님이 우리에게 볼리비아 캠프를 할 수 있도록 좋은 날씨도 주시고 또 우리가 준비하는 과정 속에 모든 것들을 하나님께서 아름답게 이끌어 가시는 것 같습니다. Creo que Dios está guiando este campamento, la preparación de este campamento, y por eso nos da un buen clima y también nos está ayudando en la preparación de todo el campamento. 하나님의 일은 하나님이 하시는데 El trabajo de Dios lo hace Dios. 우리가 그런 귀한 하나님의 일에 쓰임을 받는 거 생각하면은 너무 감사합니다. Y por eso estoy muy agradecido porque estamos siendo utilizados para esta obra de Dios. 제가 오늘 창세기 1장의 다섯째 날에 대한 이야기를 읽었습니다. Yo hoy leí acerca del quinto día de la creación en Génesis capítulo 1. 하나님이 다섯째 날에 물고기와 새를 창조하셨어요. Dios en el quinto día creó los peces y las aves. 여러분 물고기 아세요? ¿Sí conocen los peces? 예, 물고기 잡아봤어요? ¿Alguna vez han pescado peces? 예, 잡아봤어요. ¿Sí han pescado? 예, 저희들은 어릴 때 물고기 많이 잡아봤어요. Cuando yo era joven, yo sí pesqué varias veces. 그리고 우리가 물고기로 맛있게 요리도 해먹고 했어요. Y también muchas veces cocinábamos, ¿no? Esos peces que habíamos pescado y así lo consumíamos. 여러분 여기 물고기와 새를 하나님이 다섯째 날에 창조하셨는데 En el quinto día Dios creó a los peces y las aves. 5라는 이 숫자는 성경에서 은혜를 나타내요. El número 5 en la Biblia significa la gracia. 그리고 이 물고기와 새는 무엇을 의미하느냐 하면은 거듭난 의인을 이야기해요. Las aves y los peces que está escrito aquí en la Biblia significa los justos que han renacido. 왜 거듭난 의인을 의미하느냐 하면은 ¿Por qué significa o quiere hablar acerca de los justos? 우리도 이 땅에 죄를 가지고 죄인으로 태어났는데 Es porque nosotros nacimos como pecadores. 우리가 인생을 살다 보니까 어떤 복을 받았는지 모르겠지만은 예수님을 우리가 믿게 되었어요. Pero mientras que nosotros vamos viviendo, no sé qué bendición hemos recibido, pero Dios nos dio la bendición de haber conocido a Jesús. 예수님을 믿게 되어서 우리가 죄에서 구원을 받은 이런 의인이 되었어요. Y haber creído en Jesús nos llevó a poder obtener la salvación eterna. 그래서 우리가 죄인으로 이 세상에 태어났다가 의인으로 다시 되었다. Y por eso nosotros nacimos como pecadores, pero otra vez renacimos como justos. 그래서 이 성경에 우리를 새로운 피조물이라고 하는 거예요. Por eso en la Biblia está escrito de que somos nuevas criaturas. 죄인으로 태어났다가 새로운 의인이 되었습니다. Nacimos como pecadores, pero volvimos a renacer como justos. 고린도후서 5장 17절에 그런 말씀 나오죠. En Corintios está escrito esta palabra, ¿verdad? 보라 이전 것은 지났으니 새 것이 되었도다.
Las cosas antiguas han pasado y nuevas cosas han venido. 우리가 이제 구원을 받고 죄인으로 태어나서 이제 죄인이 다 끝이 나고 의인이 되어졌단 말이에요. Nosotros éramos pecadores, nacimos como pecadores, pero nos volvimos justos, renacimos como justos. 자, 여러분 우리가 구원을 받고 우리가 의인이 되어졌는데 Nosotros recibimos la salvación y nos volvimos justos, 내가 여러분 의인이 되기 위해서 우리가 잘한 게 뭐가 있어요? pero para volvernos justos, nosotros ¿qué hicimos? 우리가 의인이 되기 위해서 우리가 아무것도 한 게 없어요. Nosotros no hicimos nada para volvernos justos. 우리가 아무것도 한 것이 없는데 Nosotros no hicimos nada, 그냥 우리가 예수님의 공로로 구원을 받고 의인이 되어졌어요. pero simplemente por la obra del Señor Jesús, nosotros recibimos la salvación y nos volvimos justos. 그것을 하나님의 은혜다 이렇게 이야기해요. Así nosotros podemos decir a esto que es la gracia de Dios. 하나님의 은혜로 내가 의인이 되어졌다. Por la gracia de Dios me transformé justo. 내가 선한 일을 많이 하거나 착한 일을 많이 하거나 열심히 살거나 그러지 않았는데 No es que yo haya actuado bien o haya vivido una vida bien, 우리가 하나님의 말씀 속에 나타나는 일은 예수님을 믿어서 의인이 되는 거예요. sino que simplemente nos volvemos justos creyendo en el Señor Jesús. 그래서 로마서 3장 23절에는 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니 Por eso en Romanos capítulo 3 también está escrito que todos estábamos destituidos de la gloria de Dios. 23절에는 우리가 죄를 범해서 하나님의 영광에 이르지 En 못했는데 el capítulo 3 todos estábamos destituidos de la gloria de Dios. 그런데 이제 24절에 뭐라고 했어요? Pero ¿qué está escrito en el versículo 24? 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었느니라. Está escrito que siendo justificados gratuitamente por su gracia mediante la redención que es en Cristo Jesús. 여러분 그리스도 예수 안에 있는 구속이란 말이 무슨 말이에요? ¿Qué significa la redención en Cristo Jesús? 그 구속은 죄를 지어서 붙잡혀가는 그런 구속이 아니고 La redención que está escrita acá no es que digamos por haber cometido un pecado me llevan a la cárcel, 예수님이 우리의 모든 죄의 값을 다 갚아주셨다. sino esta redención que está escrita acá es que Él nos perdonó todos los pecados que cometimos. 그 구속으로 말미암아 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 Y 되었느니라. nosotros así siendo justificados gratuitamente por su gracia mediante la redención que es en Cristo Jesús. 그래서 우리가 구원을 받은 것은 하나님의 은혜다 그렇게 이야기해요. Por eso estamos diciendo de que haber recibido la salvación es por la gracia. 여러분 은혜라는 게 뭔지 아세요? ¿Ustedes saben qué es la gracia? 은혜는 내가 아무것도 한 것이 없는데 La gracia es que, por ejemplo, yo no hice nada, 값없이 공짜로 얻는 거예요. pero gratuitamente recibí algo. 그래서 우리가 그 구원이라는 것을 값없이 공짜로 얻었다. Por eso es que nosotros decimos que la salvación la recibimos gratuitamente. 그래서 하나님의 은혜로 구원을 받았다 이렇게 이야기해요. Y por eso hablamos de que recibimos la salvación por medio de la gracia. 그래서 여러분 하나님이 다섯째 날에 물고기와 새를 창조하셨는데 Por eso en el quinto día Dios creó los cielos, las aves y los peces. 자 여러분 물고기는 태어날 때 알로 태어나요. Los peces cuando nacen, antes de nacer, nacen como en un huevo, ¿no? En un huevillo. 그렇죠? ¿Es así? 알로 태어나서 다시 부화하죠. Los peces nacen primero como unos huevos y de ahí salen de sus huevos. 그렇게 물고기는 두 번 태어나는 거예요. Quiere decir que los peces es como si nacieran dos veces. 자 여러분 하늘을 나는 새도 알로 태어나요. Los pájaros o las aves de los cielos también nacen como huevos primero. 알로 태어났다가 부화해요. Y después de haber primero nacido como huevos, después salen hacia afuera, al mundo. 물고기도 두 번 태어나는 거예요. Es como 새도 두 번 태어나는 los 거예요. aves también, es como si nacieran dos veces. 그래 물고기와 새는 두 번 태어나요. Las aves y los peces es como si nacieran dos veces. 자, 이 세상에 많은 사람들이 En 살아가는데 este mundo hay muchas personas, 사람들도 한 번 태어나서 죽는 사람이 있고 두 번 태어나서 죽는 사람이 있어요. pero hay una diferencia porque hay
personas que nacen una vez y mueren, pero hay personas que nacen una vez y vuelven a revivir. 한 번 태어나서 죽는 사람은 그냥 죄인으로 태어나서 죽어서 지옥 가는 사람을 이야기하고, La persona que solo nace una vez y muere, estas personas son pecadores que van al infierno. 두 번 태어나서 죽는 사람은 죄를 가지고 태어났지만은 예수님을 믿어서 의인이 되어지고, 의인이 되어서 죽으면은 천국 가는 거예요. Pero las personas que nacen dos veces, al principio nacen como pecador, pero vuelven a renacer como justos, y al morir estas personas van al cielo. 자, 그래서 여러분들은 죄인으로 태어났지만은 예수님을 알고 예수님을 믿게 되어져서 의인이 되어졌어요. Por eso todos nosotros nacimos como pecadores, pero creímos en Jesús y volvimos a renacer como justos. 그래서 여러분들은 거듭난 그리스도인이다 이렇게 이야기해요. Y por eso es que nosotros decimos de que nosotros somos justos cristianos. 자, 그래서 거듭난 그리스도인이 어떻게 삶을 살아야 되는지 이 성경은 우리에게 물고기와 새를 통해서 보여주는 거예요. Pero la Biblia nos enseña cómo un justo debe vivir por medio de la Biblia acerca de esta historia de las aves y los peces. 자, 여러분 물고기가 보면은 아주 이렇게 막 건강하고 힘 있는 물고기들이 있어요. Hay peces que son así bien gordos, bien fuertes. 건강하고 힘 있는 물고기들은 항상 이렇게 물결을 거스리면서 살아요. Los peces que son fuertes y son sanos, ellos van en contra de la corriente. 여러분 혹시 병든 물고기 봤어요? ¿Ustedes alguna vez han visto a un pez que esté enfermo o esté a punto de morir? 병든 물고기는 물결이 없는 이런 얕은 곳에 와서 가만히 이렇게 있어요. Un pez que está enfermo o ya está a punto de morir, buscan algún lugar donde no hay corriente y simplemente flotan ahí y se quedan ahí. 그 병든 물고기예요. Ese es un pez que está a punto de morir o está enfermo. 여러분 죽은 물고기 봤어요? ¿Han visto alguna vez un pez muerto? 죽은 물고기 본 사람 손 한번 들어봐요. Alcen la mano las personas que han visto un pez muerto. 예, 아유 많이 보셨네요. 자, 여러분 죽은 물고기는 항상 물결을 따라서 쭉 떠내려가요. Un pez muerto simplemente se deja llevar por el flujo de la corriente. 그렇죠? ¿Sí es así? 자, 살아있는 물고기는 물결을 막 거스리면서 살아요. Pero un pez que está vivo y es sano va en contra de la corriente. 여러분 폭포가 나타나면 폭포에도 쫙 거스리고 올라가고. Si hay, digamos, una catarata, tratan de como de saltar esa catarata, ir en contra. 살아있는 물고기는 막 그렇게 거스리고 살아요. Un pez que es fuerte y está sano siempre trata de ir en contra de la 자, corriente. 여러분 하늘을 나는 새가 있어요. También están las aves que vuelan por los cielos. 여러분 이 새는 이 땅에 있으면 아주 볼품 없어요. Un ave si vive en la tierra no sirve para nada. 여러분 새 몸통 어떻게 생기는지 알아요? ¿Ustedes saben cómo es el cuerpo de un ave? 새 몸통. El cuerpo de un ave. 이 주먹만 하지 그죠? El cuerpo de un ave es casi como el tamaño de un puño. 그죠? 새 몸통한 주먹만 하죠. El cuerpo de un ave es como el tamaño de un puño, ¿verdad? 자, 여러분 새 다리 봤어요? ¿Han visto una pierna, una pata de un ave? 새 다리 어떻게 생겼어요? ¿Cómo son las patas de las aves? 바짝 말라가지고 가늘지요. Son delgadas, ¿verdad? 아주 볼품이 없어요. No tienen como que, no son muy útiles. 그러니까 여러분이 새는 그런 바짝 마른 다리에다가 이렇게 주먹 하나 얹어놨는 것 같아요. Por eso un ave es como un palito muy delgadito y algo así pequeño. 그래서 새는 여러분 이 땅에 있으면 새는 아주 보기 싫어요. Por eso es que si el ave simplemente anda por el suelo, no es muy valioso. 새가 여러분 언제 정말 아름답냐 하면은 Un ave cuando es muy hermoso, 새는 하늘을 나를 때 날개를 쫙 펴요. el ave cuando vuela por los cielos y extiende sus alas, 하늘을 날 때 날개를 쫙 펴면은 cuando extiende sus alas, 새가 아주 멋있어요. en ese momento ese ave se ve muy hermosa. 날개도 좀 쫙 펴면 아주 막 멋있고. Cuando extiende sus alas y vuela, este ave se ve muy hermosa. 그리고 새가 하늘을 나르게 되면은 그 보기 싫은 다리가 어디로 갔는지 안 보여요. Y cuando un ave vuela por los cielos, esas patas que eran muy delgadas no se ven ni se notan. 그래 새는 여러분 하늘을 나를 때 정말 아름다운 거예요. Cuando un ave vuela por los cielos, ese es un ave hermosa. 자, 그래서 이 하나님이 다섯째 날에
물고기와 새를 창조하셨는데 Por eso Dios creó los peces y las aves en el quinto día. 5라는 이 숫자는 은혜를 이야기한다. Este número 5 significa el número de la gracia. 그리고 물고기와 새를 통해서 하나님이 우리에게 뭘 보여주시느냐 Y 하면은 Dios, ¿qué nos desea mostrar por medio de los peces y las aves? 우리가 예수님의 피로 구원을 받은 그리스도인이 이 땅의 삶을 살아갈 때 어떤 삶을 살아야 되는지를 우리에게 보여주는 거예요. Por medio de este versículo, Dios nos quiere mostrar es cuando un justo que fue redimido por la sangre de Jesús, cómo debe vivir acá en la vida, cómo tiene que vivir. 왜냐하면 우리도 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었느니라 하시는 말씀처럼 우리가 하나님의 은혜로 구원을 받은 사람이라는 거예요. Porque nosotros fuimos justificados gratuitamente por la gracia. 자, 물고기는 물길을 거스리고 Un pez va en contra de la corriente 새는 이 땅에 끄는 땅의 힘을 거스리서 하늘을 날라요. y un ave va en contra de la corriente de la gravedad. 그런 것처럼 구원받은 그리스도인들은 이 땅에 있는 육신의 힘을 거스리는 거예요. Por eso un justo que renació va en contra de los deseos de la carne. 이 땅을 거스리고 Vamos en contra de este flujo del mundo, 육신을 거스리고 vamos en contra de la carne 죄를 거스리고 살아가는 것이 구원받은 의인이에요. y el vivir en contra del pecado, en contra del flujo del pecado, esta es la vida de un justo. 구원받은 그리스도인이 이 세상에 소망을 두고 살면은 아주 보기가 추해요. Si un justo vive como con los deseos de esta tierra, los deseos de esta carne, se ve como una persona que no tiene algún valor. 여러분 하늘을 나는 새가 아주 보기에 아름다운 것처럼 Así como las aves que vuelan por los cielos se ven hermosas, 구원받은 그리스도인이 하늘에 소망을 두고 살면은 정말 아름다운 사람이 되는 거예요. un justo también que pone sus deseos, pone su vida para una vida futura en el cielo, es una vida muy hermosa. 이 땅에 구원을 받았는데도 사람들이 미련하고 어리석어서 세상에 소망을 두고 사는 사람들이 많아요. Pero hay muchas personas que aún así hayan recibido la salvación, buscan, ¿no?, los deseos del mundo, los deseos de la carne. 여러분 세상에 소망을 두고 사는 사람 정말 미련하고 어리석은 사람이에요. Una persona que da su vida, su esperanza en el mundo, es una persona muy tonta, muy ingenua. 왜 여러분 세상에 소망을 두고 사는 사람이 어리석은 사람이냐면은 ¿Por qué una persona que da su vida al mundo se le dice ingenua? 이 세상과 육신의 기대를 두고 사는 사람들은 다 마귀에게 끌려가요. Es porque aquellas personas que tienen su vida, su mirada hacia el mundo, al final terminan siendo engañadas y arrastradas por Satanás. 그런데 여러분 마귀한테 끌려가도 사람들이 마귀한테 끌려가는지를 잘 모르는 사람들이 정말 많다는 거예요. La mayoría de estas personas no se dan cuenta que están siendo arrastradas, están siendo guiadas por Satanás. 그래서 구원받은 그리스도인들은 이 세상과 육신을 거스리고 살아야 돼요. Por eso un justo que ha sido revivido por la gracia de Dios tiene que ir en contra del flujo del mundo. 여러분 물고기가 막 물결 거스리면서 촥촥 올라가는 거 봤어요? ¿Ustedes han visto alguna foto o videos acerca de estos peces que van en contra de la corriente? 여러분 그런 물고기들은 보면 막 빛이 반짝반짝반짝 나요. Si ustedes ven a estos peces a comparación de otros, estos peces están bien saludables. 여러분 구원받은 그리스도인도 이 세상을 거스리면서 살아보면은 Un justo que también ha recibido la salvación y va en contra del mundo del flujo, el 마음이 flujo del mundo, 마음이 막 반짝반짝반짝 빛이 나요. su corazón empieza a brillar y se vuelve muy sano. 그러면서 여러분 구원받은 그리스도인은 이 세상에 소망을 두고 살지 않고 Por eso una persona que ha recibido la salvación no da su esperanza al mundo, 하나님께 소망을 두고 삶을 사는 거예요. sino que vive con esperanzándose en Dios. 자, 이 성경 말씀은 우리를 그렇게 이끌어 주시는 거예요. La Biblia nos guía de esta manera. 자, 그래서 여러분 우리가 구원을 받고 삶을 살아가면은 정말 행복해지고 기뻐져요. Por eso es que si nosotros recibimos la salvación y vivimos, podemos vivir una vida muy feliz. 여러분들 죄인이에요, 의인이에요? ¿Ustedes son pecadores o son justos? 의인이죠. Ustedes son justos, ¿verdad?
예, 의인된 사람 손 한번 들어봐요. Alcen la mano los que son justos. 예, 아유 감사합니다. 예, Muchas gracias. 여러분 이 의인이라는 것은요, El Sí. ser justo, 내 속에서 올라오는 생각을 한번 거스러야 돼요. el ser justo es saber dar la contra al flujo del pensamiento. 내 생각 안에서 자꾸 나는 죄인이야 이러는데 En nuestro corazón, nuestro pensamiento, siempre tenemos ese pensamiento que dice, yo soy pecador, yo soy pecador. 그 내 생각을 한번 거스리고 하나님이 나를 의롭게 하셨어. Pero una vez que Jesús nos salva, nosotros tenemos que ir en contra de esa corriente. 하나님이 나를 구원해 주셨어. Ah, Dios me salvó. 내가 의인이야. Yo soy justo. 내가 거룩해. Yo soy justo. 내가 온전해. Yo soy santo. 하나님이 나를 온전하게 하셨어. Dios me hizo perfecto. 참 감사한 거예요. Entonces deberíamos estar muy agradecidos. 자, 여러분 제가 한 가지 가르쳐 드릴게요. Yo les voy a enseñar algo. 누가복음 1장 1절에 보면은 그런 말씀이 있어요. Si nosotros vemos en San Lucas capítulo 1, 누가복음 1장 1절에 si vemos en San Lucas capítulo 1, versículo 1, 우리 중에 이루어진 사실에 대하여 이렇게 돼 있어요. está escrito, puesto que ya muchos han tratado de poner. 자, 누가복음은 누가라는 사람이 썼는데 Este libro de San Lucas lo escribió una persona 누가복음 llamada Lucas. 맨 첫 장 1장 1절에 우리 중에 이루어진 사실에 대하여 이렇게 Está escrito acá en el primer versículo, tratando de poner en orden la historia de las cosas. 여러분 그 사실이 뭐냐 하면은 ¿Cuál es esa historia o esas cosas que está escrito acá? 예수님이 2000년 전에 이 땅에 오셔서 우리 죄를 위해서 십자가에 돌아가셨다. Esas cosas que está escrita acá en San Lucas quiere decir que Jesús vino hace 2000 años y murió por nosotros en la cruz. 그것은 사실이라는 거예요. Esta es la verdad. 알겠어요? ¿Sí me hago entender? 우리가 여러분 그 예수님을 본 적이 없고 Nosotros nunca hemos visto a Jesús en persona. 우리가 예수님의 손목을 잡은 적이 없지만은 Y aunque nosotros no le hemos tocado en persona, 그 예수님이 2000년 전에 이 땅에 오셔서 우리 죄를 위해서 십자가에 못 박혀 돌아가시고 Jesús hace 2000 años bajó a la tierra, vino a la tierra y murió en la cruz por nosotros. 십자가에서 다 이루었다 하셨어요. Y hizo ya todo en la cruz. 그것은 이루어진 사실이다 이 말이에요. El haber hecho todo en la cruz quiere decir este versículo. 그래서 여러분 이 성경은 절대로 거짓말이 없어요. En la Biblia no hay ningún versículo que sea mentira. 여러분 우리 사람들은 거짓말 좀 잘하죠. Los humanos nosotros mentimos bien, ¿verdad? 여러분 거짓말 해본 사람 많지요. Muchos de nosotros hemos mentido, ¿verdad? 예, 저는 거짓말 정말 많이 했어요. Yo también he mentido bastante. 막 입에서 말만 나가면은 거짓말이 많아요. Cada palabra que sale de mi boca eran mentiras. 저는 진짜 거짓말 많이 했어요. Yo de verdad mentí mucho. 제가 전에 낚시인으로 가서 고기를 한 마리 잡았는데 Yo un día fui a pescar y pesqué un pez. 고기를 한 손바닥만한 여러분 그 붕어 한 마리 잡았어요. Yo había pescado un pez así como el tamaño de la palma de mi mano. 근데 이 붕어 잡을 때 기분이 너무 좋았어요. Y me sentía muy feliz de haber pescado este pez. 근데 그 다음 날 친구한테 이야기할 때 되니까 붕어가 이만한 게 이거만하게 커지더라고요. Y cuando yo al día siguiente le dije a mi amigo que había pescado un pez, no era de este tamaño, sino ya lo multipliqué. 그 다음날 또 하룻밤도 자고 났는데 그 다음 되니까 붕어가 이거만해졌어요. Y al siguiente día, cuando me preguntaban, lo tripliqué. 여러분도 그런 경험한 적 있어요? ¿Ustedes alguna vez han experimentado esto? 사람들 입에서 거짓말을 아주 많이 해요. Las personas mentimos mucho. 그 사람의 입에서 나오는 거짓말이 정말 많은데 Por eso cuando abrimos la boca o hablamos sale mucha mentira. 그래서 이 성경에 보면은 무슨 말 했느냐면은 거짓말장이라고 우리를 이야기하고 있어요. Por eso en la Biblia nos dicen que nosotros somos mentirosos. 근데 사람은 이렇게 거짓말을 하지만은 Y los humanos mentimos, 하나님은 절대로 거짓말이 없어요. pero Dios es un ser que nunca miente. 그래서 하나님의 이 말씀은 이루어진 사실이다. Y por eso esta palabra de Dios es una palabra que ya se hizo, ya fue elaborada. 이 하나님은 이 말씀대로 이루시는 거예요. Dios hace tal cual como está escrito en su palabra. 그래서 예수님이 우리 죄를 위해서 십자가에 돌아가시고 Por eso Jesús murió en la cruz por nosotros. 우리를 의롭게 하시고 거룩하게 하신 것은
사실이다 이 말이에요. Y el que seamos justos y santos, esa es la verdad. 그 여러분 예수님을 믿을 때 어떻게 믿어야 되느냐 하면은 Por eso nosotros cuando creemos en Jesús, ¿cómo debemos creer en Él? 예수님이 내 죄를 씻어 주신 것은 막연한 것이 아니고 No simplemente es como, ah, sí, Jesús murió en la cruz por mí y ya, 예수님이 내 죄를 씻어 주신 것은 참말이다. sino que tenemos que creer con bastante convicción de que Jesús bajó y murió en la cruz por nosotros. 예수님이 내 죄를 씻어 주신 것은 진실이다. Jesús murió en la cruz y esta es la verdad. 그래서 내가 의인이야 Y 의인. por eso yo soy justo. 나 의인이야. Yo soy justo. 이 속에서 막 악한 생각이 올라와도 의인 맞아? Aún hayan pensamientos malos dentro de mí, ¿seré justo? 막 미움이 올라오고 A veces sale el odiar a 막 alguien, 시기가 올라오고 salen los celos, 막 욕심이 올라오고 también sale la avaricia, 그래도 내가 의인이야. pero aún así soy justo. 왜냐하면은 하나님이 나를 사랑하셔서 의인이 되게 해 주셨어. ¿Por qué? Porque Dios nos ama mucho, el cual nos hizo justos. 하나님이 나를 위해 주셨어. Dios nos hizo perfectos. 하나님이 나를 위해 주셔서 예수님을 보내 주셨어. Y Él por nosotros envió a su Hijo Jesús. 자, 그래서 요한복음 3장 16절에 Por eso si vemos en San Juan capítulo 3, 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이니라. San Juan capítulo 3, el versículo 16 dice, porque de tal manera amó Dios al mundo que ha dado a su Hijo unigénito para que todo aquel que en Él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. 자, 하나님이 나를 사랑하셨다. Está escrito de que Dios nos amó. 여러분 거짓말이에요, 진실이에요? Entonces, ¿esta palabra será falsa o será verdadera? 진실이죠. Es verdadera, ¿verdad? 하나님이 나를 사랑하셨다. 참말이에요, 거짓말이에요? Una vez más, Dios nos amó. ¿Esto es verdadero o es falso? 참말이죠. Esto es verdadero, ¿verdad? 예, 하나님이 나를 사랑하셨어요. Sí, así Dios nos amó a nosotros. 그래 나를 사랑하셔서 하나님의 아들이신 그 독생자 예수님을 이 땅에 보내셨어요. Él nos ama tanto que Él envió a su único hijo a la tierra. 이 땅에 보내셔서 그 예수님께 우리의 모든 죄를 담당하게 하셨어요. Él envió a su único hijo para que Él se hiciera cargo de nuestros pecados. 내 죄를 다 담당하게 하셔서 예수님이 내 대신 죄의 값을 받았어요. Y por eso Jesús tuvo que recibir este castigo del pecado por nosotros. 예수님이 내 죄의 값을 어떻게 받으셨느냐 하면은 ¿De qué manera Jesús recibió tuvo que pagar por estos pecados? 성경에 죄의 삭은 사망이다 이랬어요. En la Biblia está escrito que la paga del pecado es la muerte. 죄라는 것은 사망이라는 대가를 지불해야지 없어져요. El pecado, la única manera para desaparecerlo es sacrificando algo. 그래 내가 나를 위해서 사망이라는 대가를 지불할 수 없으니까 Como nosotros no podemos autosacrificarnos por nuestros propios pecados, 하나님이 예수님을 대신 죄의 삭신 사망을 지불하게 해주셨어요. fue por eso que Dios envió a su único hijo para que Él se hiciera cargo de nuestros pecados y muriera por nuestros pecados. 그래서 나는 값없이 의롭다 하심을 얻은 자가 Y 되었어요. por eso es que nosotros fuimos y recibimos gratuitamente esta gracia de la salvación. 그것을 하나님의 은혜라고 이야기해요. Esta es la gracia de Dios. 자, 그리고 예수님은 십자가에 못 박혀 돌아가시고 Jesús fue crucificado en la cruz y murió 그리고 무덤에 3일 계셨어요. y estuvo 3 días en la tumba. 자, 여러분 예수님이 왜 무덤에 3일 계셨는지 알아요? ¿Ustedes saben por qué Jesús estuvo durante 3 días en la tumba? 3일 동안 왜 무덤에 계셨느냐 ¿Por qué Él 하면 estuvo 3 días? 예수님의 죽음은 완전한 죽음이었다. Fue porque quería mostrar de que esta muerte fue verdadera, fue de verdad. 예수님의 죽음은 완전한 죽음이었기 때문에 우리의 모든 죄가 끝났다 이 말이에요. Y por eso fue que como esta muerte fue de verdad, fue perfecta, es que el pecado que nosotros tenemos fue eliminado. 그리고 예수님은 무덤에 3일 계시다가 부활하셨어요. Y Él estuvo durante 3 días enterrado en una tumba y de ahí revivió. 그 예수님의 부활은 죽음을
이기신 부활이다. El haber revivido significa de que le ganó a la muerte. 예수님은 그래서 죽음을 이기신 분이에요. Y por eso Jesús es un ser que le ha ganado a la muerte. 여러분 이 세상에 예수님 외에 죽었다 다시 태어난 사람 있어요, 없어요? Aparte de Jesús, ¿hay algún ser o alguna persona que haya muerto y haya revivido después de unos días? 없죠. No existe, ¿verdad? 여러분 죽음을 아무도 이기지 못해요. No hay nadie que le pueda ganar a la muerte. 그렇지만 예수님만이 죽음에서 부활하셨어요. Pero solamente el Señor Jesús revivió después de haber muerto. 예수님은 죽음을 이기셨다. Solamente Él le ganó a la muerte. 그래 여러분 우리 예수님을 믿는 우리도 똑같이 죽음을 다 이기고 나중에 영생을 얻게 되는 Y 거예요. por eso es que nosotros, después de que Jesús haya revivido, Él nos dio la vida eterna y nosotros la recibimos. 그래서 여러분 구원받은 그리스도인은 영원히 죽지 않는 거예요. Por eso es que un cristiano que ha recibido la salvación no muere. 정말 감사하죠. Es algo de estar muy agradecidos, ¿verdad? 우리가 구원을 받아서 참 거룩해지고 Nosotros recibimos la salvación y nos volvimos justos 우리가 영원히 의롭게 되었어요. y nos volvimos justos para siempre, 자, 이제 eternamente. 구원받은 이런 우리 그리스도인이 이 땅의 삶을 살아갈 때 Y cuando un cristiano vive en esta tierra, 이 세상의 삶을 이제 좀 거스리고 살아야 돼요. un cristiano tiene que ir en contra de la corriente del mundo. 그래서 이 성경에 보면은 육신의 생각은 사망이다. Por eso es que en la Biblia está escrito que los pensamientos son la muerte. 여러분 육신의 생각은 사망이라는 게 뭐냐면은 ¿Qué significa este versículo? 육신의 생각을 따라서 살지 마라 이 Es que no 말이에요. tenemos que vivir guiándonos de los pensamientos, 육신의 생각은 사망이지만은 porque los pensamientos de la carne son la muerte, 영의 생각은 생명과 평안이니라. pero los pensamientos o la palabra de Dios es la vida. 이제 구원받은 그리스도인이 영의 생각을 하고 삶을 살 때 생명을 얻고 평안한 삶을 사는 거예요. Y por eso un cristiano que sigue la palabra de Dios es que vive una vida muy feliz y cómoda. 여러분 영이라는 게 뭔지 아세요? ¿Ustedes saben qué es el espíritu? 영이라는 것은 내가 네게 전한 말씀이 곧 영이요 생명이다 이렇게 이야기하고 El 있어요. espíritu es la palabra y es la vida. 예수님이 하신 말씀이 영이다. La palabra que dice Jesús es el espíritu. 그러니까 여러분 성경 말씀이 예수님의 말씀이 굉장히 많은데 Por eso en la Biblia hay mucha palabra de Dios. 그 예수님의 말씀을 따라서 살아가는 삶이 영적인 삶이라는 거예요. Y el seguir viviendo esta vida por medio de la palabra es vivir una vida espiritual. 그래서 구원받은 그리스도인들은 자기 생각 따라 사는 게 아니고 Por eso un cristiano que ha recibido la salvación no sigue su pensamiento, 예수님의 말씀을 따라 영의 말씀을 따라 그렇게 사는 거예요. sino que una persona que ha recibido la salvación va siguiendo la palabra de Dios. 자, 여러분 이제 우리가 구원을 받았는데 Nosotros hemos recibido la salvación, 구원을 받은 사람들이 사단에게 굉장히 많이 속아요. pero hay muchas personas que aún así hayan recibido la salvación, se dejan engañar por Satanás. 근데 여러분 사단에게 속아서 속는 줄 아는 사람이 있고 Hay personas que aún así saben de que están siendo engañadas por Satanás, se dejan engañar. 사단에게 속으면서도 속는 줄을 모르는 사람이 있어요. Y hay personas que no saben que se están dejando engañar por Satanás. 자, 이런 마귀가 사람을 어떻게 속이는지 한번 가르쳐 드릴게요. 잘 들어봐요. Escuchen muy bien, préstenme atención. Yo les voy a enseñar de qué manera Satanás nos engaña. 한국에 가면은 그 강릉이라는 도시가 있어요. En Corea hay una ciudad que se llama Gangneung. 그 강릉 도시에 가면은 아름다운 이런 경포대 해수욕장이 있어요. En Gangneung hay una playa que se llama Gyeongpodae. 그 막 바닷가 해수욕장인데 Es una playa. 여러분들 월드 캠프 오셔가지고 혹시 가보신 분들 있어요? 경포대 앞바다? ¿Hay alguna persona que haya ido a Corea y haya ido a esta playa, la playa Gyeongpodae? 예, 없어요? No hay nadie ha ido. 예, 여러분 한국에 월드 캠프 할 때 한번 오세요. Cuando haya el campamento mundial en Corea, vengan. 그 아름다운 그런 강릉 경포대 앞바다가 있어요. Hay una playa muy hermosa en la ciudad de Gangneung. 강릉 경포대가 앞바다에서 TV 광고를 해요. Enfrente de esta playa hacen como anuncios de TV, de televisión. TV 광고를 하는데 어떻게 광고를 하느냐 하면은 ¿Y de qué manera hacen estos anuncios? 날씨가 막 쨍쨍 더운 여름날에 Es como en un verano muy caluroso.
이런 멋진 이렇게 유리로 만든 컵이 있어요. Ponen un vaso así de vidrio así muy hermoso 유리로 만든 컵에다가 머리를 막 부어요. y le ponen así, le graban la escena cuando le están echando algo, una bebida. 막 그러니까 그 부으니까 그 컵에 막 거품이 짜임서 팍 넘쳐나요. Y entonces en ese vaso así como que rebasa, ¿no? la espuma de esa bebida. 근데 여러분 그 거품이 나는 게 뭔지 아세요? ¿Y ustedes saben qué es esa espuma? 잘 몰라요. ¿No saben? 맥주. Eso es cerveza, ¿no? La toma de la cerveza. 이런 맥주를 컵에다 쫙 따라요. Así toman esa parte donde ponen cerveza en el vaso 이런 날씨가 막 아주 더울 때 y cuando está haciendo un clima muy caluroso, 냉장고에서 꺼낸 시원한 맥주를 막 부어요. se ve la escena donde saca como una cerveza de la refrigeradora, hace una cerveza bien helada y la sirve en el vaso. 그러면 맥주가 막 거품이 쫙 이렇게 넘어요. Y la espuma de esa cerveza como que rebasa el vaso y se ve así 그럼- que es muy rica la 그럼 cerveza. 어떤 사람 그 컵을 딱 잡고 우리가 딱 마셔 이렇게. Y una persona así graba así y toma. 딱 마셔. 카스. Toma y 카스. cas. 그게 뭐냐면 카스 맥주. Ese es el nombre de la cerveza, cas. 카스 맥주 광고하는 거예요. Es un anuncio de la cerveza cas. 그래 그 광고를 이렇게 보면은 Si vemos ese anuncio, 야 나도 날씨 더울 때 맥주 한 잔 쫙 마셔야 되겠다. nos provoca las ganas de beber también esa cerveza helada que estamos viendo en la 그럼 televisión. 맥주 한 잔 마시면은 짜릿하고 기분이 좋을 거야. Ah, si yo tomo esta cerveza bien helada en este clima bien caluroso, yo me voy a sentir muy bien. 여러분 그런 생각이 쏙 들어가도록 광고하는 Y nos 거예요. meten ese pensamiento por medio de los anuncios. 그러면 그 광고를 본 사람들이 Las personas que ven ese anuncio 카스 맥주를 많이 사 먹는 거예요. se provocan, ¿no? Les dan ganas de tomar esta cerveza y compran bastante 그러면 esa cerveza. 카스 맥주 광고가 저절로 막 돼요. Y entonces automáticamente este anuncio como que toma 그래서 mucho 사람들이 efecto. 막 맥주를 많이 마셔요. Por eso las personas cuando hace calor toman mucha cerveza. 자, 그런데 여러분 그 맥주 회사에서 광고할 때 Pero cuando en la empresa de cervezas, ¿no? De licores hacen un anuncio, 여러분 맥주는 술이잖아요. la cerveza es un licor, ¿no? 사람이 맥주 많이 마시고 술을 많이 마셔서 알코올 중독자 되고 막 술 많이 마셔서 막 배가 아프고 이런 비참한 모습은 안 보여줘요. Obviamente estas empresas de licores nunca van a poner una escena donde hay una persona que está enferma o que es adicta al alcohol o que está enferma, tiene alguna enfermedad. 여러분 술 많이 마셔서 알코올 중독자 되고 비참해지는 사람들 많죠. Hay muchas personas que viven de una manera muy infeliz por el licor. 여러분 술 광고할 때 그런 광고는 안 보여주는 거예요. Pero obviamente estas empresas nunca nos van a mostrar ese tipo de escenas. 근데 여러분 그 맥주 마시면 기분 좋고 맥주 마시면 시원하고 좋고 그런 광고만 쭉 보여주는 거예요. Pero obviamente solamente nos muestran esa escena donde esta persona está tomando y se siente muy feliz y muy satisfecha. 그래서 사람들이 속으면 그래, 나도 맥주 마셔야 되겠다면 막 마시고 Y 그래요. por eso las personas ven eso, se antojan y son engañadas y por eso compran este licor y beben. 그리고 제가 또 TV 광고에 담배 광고하는 거 한번 Y 봤어요. también un día vi un anuncio por la televisión acerca de cigarros. 막 보니까 막 석양이 막 넘어가는데 Es una escena que vi, es que cuando ya se está poniendo el sol, 어떤 멋있게 생긴 남자가 있어요. aparece así un hombre muy guapo. 멋있게 생긴 남자가 이 사막의 언덕에 멋진 말을 타고 있어요. Y aparece este hombre muy guapo montado en un caballo en el desierto. 그럼 멋진 말을 타고 멋진 모자 있지 모자 딱 쓰고 Y tiene así como su gorro, así como de vaquero. 그리고 이 아래 위로 청바지를 한 벌 쫙 입었어요. Y tiene así una vestimenta así de jean, así muy hermoso. Se ve muy guapo este hombre. 그리고 이 발에는 이 부츠를 막 무릎까지 오는 부츠 신고 Y también en sus zapatos tiene unas botas que le llegan hasta la rodilla. 그리고 말이 이런 막 금빛 나는 이런 말을 멋진 말을 한 마리 타고 있어요. Y está montado encima de un caballo así que es muy brillante, muy hermoso. 야, TV 광고 이래 보니까 야
멋지다. Entonces las personas que ven ese anuncio dirán, wow, qué bien se ve. 여러분 그런 멋진 남자가 마리 위에 딱 앉아 있어요. Si un hombre así muy guapo, de una buena presencia, está encima de un caballo, 그리고 남자가 그냥 먼 산을 한번 쫙 봐요 이렇게. y este hombre así mira así como que hacia las montañas, 그럴 때만 이 호주머니에서 뭐 하나 싹 꺼내면 딱 입에 물었어요. y en su bolsillo saca algo y lo pone en su boca, 그리고 나이타불로 푹 죽여 담배를 한번 줘요. 푹 그래. y con un encendedor enciende su cigarro y saca este humo. 그래 담배 연기가 막 뒤에 석양하고 비쳐가지고 멋있게 보이는 Y 거예요. entonces como se está poniendo el sol, con ese efecto de que se está poniendo el sol más el humo, se ve algo muy espectacular. 그래서 TV에서 뭐라고 하냐 말보로. Y al final, ¿qué dice? Marlboro. 그 말보로 담배 광고하는 Y 거예요. está anunciando estos cigarros Marlboro, ¿no? 그리고 그 광고를 보는 사람들이 Las personas que ven este anuncio 야 나도 저 말보로 한 대 피우면은 멋있겠다. pensarán, ¿no? Se les entra este pensamiento de que, si yo fumo un cigarro Marlboro, yo voy a ser como ese hombre muy guapo. 그런 생각이 쏙 들어오는 거예요. Les entra ese pensamiento. 그러면 그 광고를 본 사람들이 그때부터 말보로 담배가 막 불티나게 팔리는 Y 거예요. por eso es que las personas que ven este anuncio y se dejan engañar, esta empresa sigue vendiendo cigarros Marlboro. 자, 그런데 여러분 그 광고에서 안 보여주는 거 있어요. Pero hay algo que no nos muestra estas empresas. 담배 많이 피워가지고 폐기에 걸리고 Es que, por ejemplo, las personas que fuman mucho, las enfermedades cancerígenas que tienen, 담배 많이 피워서 폐암 걸려서 막 비참하게 콜록콜록콜록 이런 거 안 보여줘요. tampoco no nos muestran estas personas que tienen cáncer en el pulmón y están sufriendo. 여러분 그렇죠? ¿Es verdad? 자, 여러분 사단은 항상 그렇게 사람들을 속여요. Satanás nos engaña de esta manera. 그 사단이 사람들에게 이런 육체의 유혹과 Satanás nos engaña por medio de los pensamientos, de los deseos de la carne. 여러분 육체의 그런 욕망을 통해서 사람들의 마음을 자꾸 빼앗아가요. Y por medio de los deseos de la carne, Satanás a cada rato capta nuestra atención. 여러분 구원받은 그리스도인이 그렇게 사단에게 속는 사람들이 굉장히 그렇게 많아요. Y dentro de las personas que se llaman ser cristianos, hay muchas personas que se dejan engañar de esta manera. 여러분 구원을 받고 가장 중요한 게 뭐냐면은 ¿Qué es lo más importante después de haber recibido la salvación? 내 생각을 믿으면은 안 된다. Es que no tenemos que creer en nuestros pensamientos. 내 생각은 육신의 생각이다. Creer en nuestros pensamientos son los pensamientos de la carne. 그래서 이 성경의 육신의 생각은 사망이요. Y los pensamientos de la carne son la muerte. 자, 우리 성경 한번 Vamos a ver un 찾아보겠습니다. versículo bíblico. 로마서 8장 Romanos capítulo 8. 신약 성경 로마서 8장입니다. Nuevo Testamento, Romanos capítulo 8. 자, 로마서 8장 Romanos capítulo 8. 로마서 8장 6절. Romanos capítulo 8, el versículo 6. 자, 우리 로마서 8장 6절 찾아가 같이 한번 Vamos a 읽어보겠습니다. buscar todos juntos Romanos capítulo 8, el versículo 6 y vamos a leer 여러분 juntos. 다 찾았습니까? ¿Ya lo han encontrado el versículo? 자, 그럼 같이 읽어보겠습니다. Vamos a leer 시작. todos juntos. 1, 2, 3. Porque el ocuparse de la carne es muerte, pero el ocuparse del espíritu es vida y paz. 예, 육신의 생각은 사망이요 영의 생각은 생명과 평안이니라. Porque el ocuparse de la carne es muerte, pero el ocuparse del espíritu es vida y paz. 자, 여러분 육신의 생각을 뭘 육신의 생각이라고 하느냐 하면은 ¿Qué quiere decir los pensamientos de la carne? El 자기- ocuparse de la carne. 자기 생각을 믿는 그것을 육신의 생각이라고 해요. Nuestros pensamientos son los pensamientos de la carne. 내 머리에서 나오는 이 내 생각을 믿는 것을 육신의 생각이라고 하는데 El creer lo que sale, estas ideas que salen de nuestra cabeza es creer en la carne. 육신의 생각을 따라서 가면은 하나님을 믿는 믿음에서 끊어지는 거예요. Pero si nosotros escogemos creer en nuestros pensamientos, es como que si fuéramos como cortados de Dios. 그래서 여러분 자기 생각을 믿는 사람들은
마귀한테 그렇게 다 속아요. Y por eso es que estas personas que que creen en su carne se dejan engañar fácilmente por Satanás. 그래서 여러분 이 세상에 있는 모든 것들이 사람들을 유혹하고 끌고 가고 하면서 육신의 생각 속에 빠지게 해요. Y por eso todas las cosas que hay en este mundo nos guían hacia un flujo en que nos lleva a creer en nuestros pensamientos. 우리가 살아가는 이 삶 속에 Esta vida en la que nosotros vivimos, 육신의 생각의 세계가 있고 hay una vida de la carne. 그 다음에 여기 영의 생각은 생명과 평안이라 했어요. Y acá está escrito, pero el ocuparse del espíritu es vida y paz. 여러분 영의 생각은 생명과 평안이라 했는데 Está escrito que el ocuparse del espíritu es vida y paz. 영의 생각은 하나님의 말씀의 세계예요. Creer en esta vida y esta paz es el mundo del espíritu. 그래서 여러분 내 생각과 하나님의 말씀의 생각은 다른 거예요. Por eso es que nuestro propio pensamiento y los pensamientos de Dios son muy diferentes. 그래서 이사야 55장 8절에는 Por eso es que en Isaías también sale un versículo. 여호와의 말씀에 내 생각과 네 생각은 다르다 이렇게 이야기하고 Está 있어요. escrito de que mis pensamientos y tus pensamientos son diferentes. 내 생각은 육신의 생각이고 Mis pensamientos son los pensamientos de la carne 하나님의 이 말씀의 생각은 영의 생각이에요. y los pensamientos de Jehová son los pensamientos de Dios. 육신의 생각을 따라서 여러분 마귀한테 속게 되어지면은 Si nosotros seguimos nuestros pensamientos y nos dejamos engañar por Satanás, 사람들이 불행해지고 어려움이 와요. las personas viven una vida infeliz y llena de dificultades. 그런데 여러분 하나님의 이 말씀을 따라서 영의 생각을 하게 되면은 Pero si nosotros creemos en la palabra y dejamos guiarnos por la palabra de Dios, 행복이 오고 기쁨이 오고 소망이 생기고 esta persona va a obtener en su vida felicidad y paz. 여러분 그런 거 아세요? ¿Ustedes sabían de esto? 자 여러분 저희들 어릴 때 소를 많이 키웠어요. Cuando yo era joven, criábamos a las vacas. 한국에는 이렇게 막 소가 남미처럼 이렇게 많고 그러진 않아요. En Corea no hay muchas vacas como acá en Sudamérica. 제가 어릴 때는 이제 집집마다 소를 한 마리씩 두 마리씩 이렇게 키웠어요. En Corea, cuando yo era joven, en las casas solo había una, máximo dos vacas. 왜 소를 그렇게 키웠느냐 ¿Y 하면은 por qué criaban así las vacas? 소가 막 힘이 세니까 막 덜 해가면은 일을 하거든요. Era porque estas vacas las usaban para poder cultivar. 소를 길들여 가지고 일하는데 소를 사용을 했어요. Utilizábamos a las vacas para poder cavar la tierra. 그래서 저희들이 어릴 때는 농기계가 많이 없었기 때문에 Como en ese entonces, cuando yo era joven, no había muchas herramientas para el cultivo. 소의 힘을 빌려서 농사를 짓고 그랬어요. Nosotros utilizábamos la fuerza de las vacas para poder cultivar. 자, 그래서 여러분 성경에도 보면은 소가 나오죠. Nosotros vemos en la Biblia también sale la vaca. 성경에 보면은 부정한 짐승이 있고 정한 짐승이 있는데 Hay animales puros y animales impuros. 소는 정한 짐승이에요. La vaca es un animal puro. 여러분 사람도 부정한 사람이 있고 의인이 있고 그렇죠. También como hay humanos puros e impuros, igualmente también hay así animales. 사람도 죄인이 있고 의인이 있는 것처럼 Así como hay personas justas y personas pecadoras, 짐승들도 보면은 부정한 짐승이 있고 정한 짐승이 있어요. si vemos en la Biblia también hay animales puros y animales impuros. 근데 그 소는 정한 짐승이에요. Pero la vaca es un animal puro. 소는 왜 정한 짐승이냐면은 Pero ¿por qué es un animal puro? 이 굽이 갈라지고 Es porque su pezuña está así dividida. 소는 대세김질을 해요. Y la vaca hace este efecto de que devuelve la comida. 그래서 소는 정한 짐승이에요. Y por eso es que la vaca es un animal puro. 여러분 돼지는 정한 짐승일까요? 부정한 Por 짐승일까요? ejemplo, ¿el cerdo es un animal puro o es un animal impuro? 부정한 짐승. 왜 부정한 짐승인지 알아요? ¿Ustedes saben por qué el cerdo es impuro? 자, 돼지는 굽은 갈라졌는데 Porque el cerdo sí tiene una pezuña dividida, 돼지는 대세김질을 안 해요. pero el cerdo no hace esa actividad de devolver la comida y volverla a masticar. 그래서 돼지는 부정한 Y 짐승이에요. por eso es que el cerdo es un animal impuro. 여러분 말은 부정한 짐승이에요, 정한 짐승이에요. Entonces, por ejemplo, ¿el caballo es un animal puro o es un animal impuro?
예, 말도 부정한 짐승이에요. El caballo también es un animal impuro. 왜 말이 부정한 ¿Por qué? 짐승이냐면 ¿Por qué es impuro? 말은 이 발굽이 통굽이에요. 하나예요. 갈라지지 않았어요. Porque la pezuña del caballo es una sola, no está dividida. 자, 그래서 부정한 짐승이라고 Y 하는데. por eso se le dice que es un animal impuro. 자, 어릴 때 소를 많이 키웠어요. Cuando yo era joven, era más joven, criábamos las 여러분, vacas. 이 소는 이 위장이 4개예요. 4개. La vaca tiene, dentro de su estómago, tiene como cuatro estómagos. 소가 막 풀을 먹을 때 되면 풀을 막 정신없이 뜯어 먹어요. Las vacas así como que primero arranca muchas hierbas y se lo comen. 막 뜯어 먹고 막 소 위 안에 저장을 해놔요. Y primero como que lo guardan en uno de sus estómagos. 그리고 이러면 소가 이렇게 시간이 있고 한가할 때 되면은 가만히 있으면서 우물럭 이래요. Y por eso es que las vacas cuando tienen tiempo y están tranquilas, sacan eso que tenían guardado y empiezan a masticarlo. 그걸 여러분 이 소가 위장에 여놨던 게 풀을 다시 끄집어내서 이렇게 되새김질 하는 거예요. Y entonces estas vacas cuando tienen tiempo sacan esas hierbas que tenían guardadas y empiezan a masticar. 여러분 이렇게 막 우물럭 되새김질 하면서 맛있다 우물럭 이래요. Y las vacas cuando sacan eso que tenían guardado y mastican y dicen, ah, qué rico. 그래 이제 되새김질을 해서 다시 다른 위장에 Y 넣고. otra vez lo vuelven a masticar, lo vuelven a tragar y lo guardan en otro estómago. 자, 소가 그렇게 되새김질을 해요. Y así constantemente la vaca va guardando y sacando así eso que ha comido. 정한 짐승이에요. Es un animal puro. 자, 그런데 구원받은 그리스도인은 뭘 해야 되느냐면은 Pero ¿qué es lo que tiene que hacer un cristiano justo? 하나님의 말씀을 자꾸 생각하고 묵상하는 거예요. Es que tiene que pensar constantemente en la palabra de Dios. 하나님의 말씀을 생각하고 묵상하는 것을 되새김한다고 해요. El pensar constantemente en la palabra de Dios es hacer esa actividad como de sacar otra vez esta comida y volverla a masticar. 여러분 조용할 때 이렇게 가만히 누워서 생각해 봐요. Cuando ustedes estén tranquilos, acostados, piensen una vez. 하나님의 말씀을 생각해 봐요. Piensen acerca de la palabra de Dios. 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니 Todas las personas, todos fuimos pecadores y por eso fuimos destituidos de la gloria de Dios. 24절에 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었느니라. Pero también está escrito en el versículo 24, siendo justificados gratuitamente por su gracia mediante la redención que es en Cristo Jesús. 그래 여러분 가만히 생각을 해보면은 Si nosotros pensamos en esta 하나님이 palabra, 나를 구원해 주셨구나. ah, Dios me ha salvado. 하나님이 나를 의인이라고 Ah, 하시는구나. Dios me dice a mí que yo soy justo. 하나님이 나를 거룩하다고 하시는구나. Dios me dice a mí que yo soy perfecto. 야, 내가 의인이구나. Ah, yo soy justo. 너무 감사하고 행복해지는 거예요. Y podemos estar muy agradecidos y muy felices. 자, 그래서 이 그리스도인들은 육신의 생각을 따라가야 되는 게 아니고 Por eso es que los cristianos no debemos seguir los pensamientos de la carne, 영의 생각을 따라가는 거예요. sino que tenemos que seguir los pensamientos o la palabra de Dios. 자, 여러분 우리가 사는 이 세상이 있어요. Nosotros vivimos acá en este mundo. 여러분 이 세상을 뭐라고 하는지 아세요? Ustedes saben cómo nosotros le decimos en otras palabras a este mundo. 우리가 사는 세상을 불신대학이다 이래요. Nosotros le decimos a este mundo que es el mundo de las quejas. 자, 여러분 대학교 가면은 교수님 있죠? Si ustedes van a la universidad, ustedes tienen a sus maestros, profesores, ¿verdad? 교수님 있죠? ¿Tienen profesores en la universidad? 여러분 그 불신대학의 교수님이 누구예요? ¿Quién es el profesor de las quejas? 예? 불신대학의 교수님 ¿Quién 누구예요? es el maestro de las quejas? 몰라요? ¿No saben quién es el maestro de las quejas? 자, 불신대학의 교수는 마귀예요. El maestro de las quejas es Satanás. 마귀가 공중에 근세 잡은 자 마귀가 이 세상을 붙잡고 있어요. Satanás, que es el rey o el que guía en este mundo, él, por medio de las quejas, él está guiando este mundo. 그러면 세상에 소망을 두고 사는 사람들은 Y por eso las personas que tienen como la esperanza en el mundo, 자꾸 이 마음에 뭐가 생기느냐? 불신이 자꾸 ¿qué es 생겨요. lo que sale en sus corazones? Las constantes quejas. 여러분들이 구원을 받았어도
aún así hayan recibido la salvación, 여러분들이 세상의 소망을 두고 육신의 소망을 두고 살면은 마음에 자꾸 불신이 생겨요. si ustedes son personas que dan su voluntad o su pensamiento, su mirada en el mundo de la carne, ustedes van a seguir teniendo quejas. 그래 육신의 생각을 따라가면은 마귀가 불신을 자꾸 주는 거예요. Y si nosotros seguimos a estas quejas, Satanás al final nos va a seguir metiendo más y más quejas. 여러분 불신하고 삶을 살면은 행복해져요, Si 불행해져요. uno vive con quejas, uno puede vivir feliz o infeliz. 여러분 불신하고 사는 사람들은 얼굴이 시커매져요. Una persona que vive con quejas, su rostro, su semblante es bastante oscuro. 저는 여러분 얼굴이 깨끗하지요. Yo tengo un rostro bastante brillante, ¿verdad? 자꾸 여러분 생각이 나요. Yo a veces pienso, 믿음이 자꾸 생각이 yo 나서 solo pienso en la fe, pienso en las cosas de la 얼굴이 fe. 이렇게 밝아지는 거예요. Por eso es que así mi rostro es que está brillante. 아이고 여기 보니까 여러분들도 다 보니까 저 웃고 계시고 Hay personas que 얼굴이 저렇게 다 están sonriendo, hay 밝아요. personas que su rostro es muy brillante. 그러니까 여러분 육신의 생각을 따라가면 자꾸 얼굴이 시커매지고 Si nosotros seguimos los pensamientos de la carne, nuestro semblante, nuestro rostro se 여러분 vuelve oscuro. 영의 생각은 생명과 평안이니라. Así como estaba escrito que las cosas de Dios son paz y son paz. 하나님의 말씀을 따라가면 여러분 마음이 평안해지고 Si 행복해지고 nosotros seguimos la palabra de Dios, vamos a poder vivir una vida feliz. 마음이 소망스럽고 정말 행복해지는 Y 거예요. ustedes dentro de su corazón van a tener mucha vida y mucha esperanza. 자, 그래서 여러분 구원받은 그리스도인이 그렇게 하나님 앞에 삶을 사는 거예요. Y por eso así de esta manera es como debe vivir un cristiano que ha recibido la salvación. 자, 그 다음에 또 뭘 해야 될 줄 아냐면은 ¿Y qué es la siguiente cosa que debemos hacer? 구원받은 그리스도인은 Es que un cristiano que ha recibido la 마음을 salvación, 열고 살아야 돼요. 구원받은 그리스도인은 마음을 열고 살아야 돼요. un cristiano que ha recibido la salvación tiene que vivir con un corazón abierto. 자, 여러분 여기 컵이 있어요. Acá, por ejemplo, hay un vaso, 컵에다 뚜껑을 이렇게 닫아 놓으면은 물을 따를 수 있어요, 없어요? pero si en este vaso yo le pongo esta tapa, acá puede entrar agua o no puede entrar. 뚜껑이 닫혀 있으면 물이 안 닫히듯이, 그렇죠? Obviamente, si tiene la tapa, no va a poder entrar agua a este vaso. 그럼 여러분 이 뚜껑을 열고 이게 물을 보면 물 잘 들어가요. Pero si nosotros le quitamos esta tapa y le ponemos agua, obviamente va a entrar todo ese agua. 자, 그래서 구원받은 그리스도인은 마음을 열어야 된다. Igualmente, un cristiano justo tiene que abrir su corazón. 자, 마음을 어떻게 여느냐? ¿De qué manera tiene que abrir su 자, corazón? 여러분 사람들은 어떤 이야기를 듣기 좋아하느냐 하면은 Las personas, ¿qué es lo que nos gusta escuchar a nosotros? 아이고 자매님 착해요. Ay, hermano, usted es muy buena persona. 아이고 형제님 잘생겼어요. Ay, hermano, usted es muy guapo. 아이고 자매님 예뻐요. Ay, hermana, usted es muy linda. 여러분 그렇게 칭찬하는 소리를 사람들이 듣기를 좋아해요. Las personas obviamente nos gusta escuchar este tipo de cosas. 근데 여러분 칭찬하는 소리를 자꾸 듣게 되면 어떻게 되는지 Pero 아세요? ustedes saben qué es lo que pasa si solamente escuchamos cosas 아우 así. 내가 잘난 사람이야. Llega ese pensamiento de que, ay, yo soy alguien 아우 genial, yo 내가 soy alguien 예쁜 mejor. 사람이야. Ay, yo soy alguien superior, muy lindo. 나 예뻐 잘났어. Ay, yo soy muy guapo, muy hermosa. 그러면서 마음이 Y 교만해져요. así su corazón se va elevando. 자, 여러분 마음이 교만해지면 그때부터 자기도 모르게 마음을 닫고 사는 사람이 돼요. Las personas que tienen un corazón muy alto, su característica es que no escuchan a los demás y tienen un corazón 그렇게 cerrado. 여러분 마음을 닫고 삶을 살게 되어지면은 Cuando nosotros vivimos con un corazón cerrado, 자꾸 자기 생각을 믿지. simplemente obviamente solo va a creer en sus pensamientos. 마음을 닫았기 때문에 그 사람 마음 안에 말씀이 안 들어가요. Como esa persona tiene el corazón cerrado, obviamente no va a ingresar palabra de Dios a su corazón. 그래 마음을 닫고 사는 사람의 특징이 뭐냐면은 ¿Cuál es la característica de una persona que vive con un corazón cerrado? 아무리 가르쳐 줘도 안 들어져요. Es que aún le hablen, le enseñen, no escucha. 아무리 이야기해 줘도 안 들어가는 거예요. Aún así le comente, le hable, no escucha, no le entra. 여러분들이 복음 전해 봤어요? ¿Ustedes alguna vez han compartido el evangelio? 복음 전하면은 구원 안 받는 사람 있죠. Hay personas
que aún así ustedes le compartieron el evangelio no recibían la salvación, 여러분 ¿verdad? 구원 안 받는 사람은 왜 구원 안 받는지 알아요? Pero ustedes saben por qué estas personas que aún así escucharon la palabra no recibieron la salvación. 마음을 닫고 살기 때문에 구원 안 받아요. Es porque viven con un corazón cerrado. 마음을 닫고 살기 때문에 아무리 가르쳐 주어도 안 들어가는 거예요. Por eso aún le enseñe, le hable, no le entra la palabra. 자, 여러분 우리 구원받은 우리도 똑같은 게 뭐냐면은 Nosotros también, ¿qué es lo que somos iguales? 신앙생활을 하면서 마음이 닫힐 때가 있어요. Es que nosotros mientras hacemos la vida de fe, hay veces en que nuestro corazón se cierra. 그게 사단에게 속는 거예요. Eso es porque Satanás nos engaña. 자, 여러분 마음을 여는 게 뭔지 아세요? ¿Y ustedes saben qué es abrir el corazón? 자, 여러분 이 컵은 이렇게 뚜껑을 닫았다가 열었다가 닫았다가 열었다가 이렇게 할 수 있어요. Nosotros podemos cerrar y abrir el vaso. 자, 마음은 여러분 어떻게 닫았다가 열고 닫았다가 열고 어떻게 마음을 그렇게 할 수 있죠? Pero nosotros ¿cómo podemos cerrar y abrir el corazón? 자, 그게 잘 안 돼요. Eso no se puede así tan fácil como lo decimos. 제가 전에 한번 우리 기쁜 소식지 책을 한번 봤는데 Yo un día estaba leyendo una revista de nuestra misión 여러분 그 기쁜 소식지 책에 보니까 y cuando yo viendo la revista de la misión 우리 교회 신앙을 하는 어떤 형제님이 마음을 여는 글 하면서 한 페이지 이렇게 글을 써놨어요. en una página un hermano había escrito un texto que decía la manera en que podemos abrir el corazón. 제가 그래서 그걸 자세히 한번 읽어봤어요. Por eso ese título me llamó mucho la atención y lo leí entretenidamente. 마음을 열어라 이야기 많이 하는데 Nosotros hablamos mucho que abre el corazón, pero normalmente no sabemos. 마음을 여는 게 뭐지? Normalmente no sabemos qué es abrir el corazón. 그거 정말 잘 모르는 사람들이 정말 많아요. Hay muchas personas que no saben exactamente qué es abrir el corazón. 근데 여러분 구원받은 그리스도인은 꼭 마음을 열 줄 알아야 돼요. Pero un cristiano que ha recibido la salvación tiene que saber qué es específicamente abrir el corazón. 그래서 제가 그 글을 한번 읽어봤어요. Por eso yo atentamente leí estas 그래 그 palabras. 형제님이 글을 어떻게 써놨느냐 하면은 Y este hermano cómo escribió. 그 형제님은 지금 나이가 한 60살 됐을 거예요. Este hermano yo creo que ahora debe tener aproximadamente unos 60 años. 그래 그 형제님이 초등학교 4학년 때 Este hermano cuando estaba en la primaria 학교에 갔는데 반 친구들이 야 이 병신아 병신 자식아 하면서 이렇게 놀림을 받았대요. dice que este hermano cuando estaba en primaria, en cuarto de primaria aproximadamente, sus compañeros del salón le decían, ¡ay, tonto! y le hacían bullying. 그래 그 형제님 그때면 너무 마음에 슬펐다는 거예요. Y por eso este hermano tenía mucha tristeza en su corazón. 반 친구들한테 놀림을 받아서 그렇게 어려웠다는 거예요. Y por eso él estaba pasando un tiempo muy difícil porque recibía bullying de sus compañeros. 그래 집에 와가지고 막 그렇게 울었대요. Y por eso cada vez que regresaba a su casa lloraba bastante. 막 울다 지쳐서 거울을 보게 됐대요. Y un día mientras lloraba y lloraba bastante se miró al espejo. 울다 지쳐서 거울을 보게 되었는데 거울에 자기 모습이 딱 비치는 거예요. Y cuando él después de haber llorado bastante tiempo se vio en el espejo, él vio su rostro, su apariencia. 그런데 거울에 비치는 자기 모습을 보니까 Y cuando él vio su propio ser que estaba en el espejo, 아, 내가 병신이구나. él dijo, ay, de verdad yo parezco un tonto. 내가 병신이 맞구나. Ay, yo soy de verdad un tonto. 자기가 딱 인정이 한번 되었대요. Y él reconoció de que se veía como un tonto. 여러분 그 형제님은 태어난 지 2달 만에 열병을 앓았대요. Él después de que haber nacido, después de 2 meses, él tuvo una fiebre muy alta. 그래 병원에 입원을 해서 치료를 받았는데 Y por eso lo llevaron al hospital y recibió el tratamiento. 이 정신은 건강한데 온 몸이 다 이게 뇌성마비 환자처럼 틀어져 버렸다는 거예요. Pero tal vez su mente, su mente estaba bien, pero su cuerpo, su físico quedó paralizado. 그래 그 형제님은 자기 스스로 걸을 수도 없고 Y por eso este hermano no puede caminar por sí mismo. 자기 스스로 가방도 들고 다닐 수도 없고 Él no puede, por ejemplo, alzar su mochila y caminar. 그 형제님은 자기 스스로 할 수 있는 게 아무것도 없어요. Él no puede hacer solo nada por sí mismo. 그런데 그 형제님이 정신이 건강해요. Pero este hermano, su mente no está bien saludable. 그래서 휠체어 타고 다니고 그러는데 Por eso él anda así como en silla de ruedas. 그날 처음으로 초등학교 4학년 때
자기가 딱 인정이 됐대요. Pero primera vez cuando él estaba en cuarto de primaria, él reconoció su verdadera manera de cómo estaba. 아, 친구들이 말한 대로 내가 병신이었구나. Ah, no, así como mis compañeros del salón me dicen que parezco un tonto, de verdad yo soy un tonto. 친구들의 말이 옳았구나. Ah, mis amigos, mis compañeros eran los que tenían la razón. 그 다음날 그 형제님이 학교를 갔어요. Y al día siguiente este hermano fue a la escuela 가니까 반 친구들이 막 확짝지껄 노는데, y cuando él llegaba hacia la escuela empezaban a salir sus compañeros 야, 친구들아 모여봐라. y él les dijo, vengan amigos chicos, reúnanse. 여러분, 그 형제는 말도 이렇게 친구들아 모여봐라 이렇게도 말도 잘 못해요. Y este hermano no es que pueda hablar muy claramente como decir, vengan, reúnanse, 친구들아 야야야 이렇게 sino les decía, reúnanse. 말도 제대로 잘 못해요. No podía hablar bien. 그러니까 막 친구들이 웅숭웅숭하다 이렇게 모였대요. Por eso los chicos, los compañeros del aula se reunieron 그래서 친구들한테 이야기를 y 했대요. dice que él les comentó, 야, 친구들을 어제 나를 병신이라고 놀렸는데 ay, ustedes ayer me decían que yo parecía tonto, 내가 너무 슬펐다. pero yo me sentía muy triste. 그래서 내가 집에 가서 많이 울었는데 Por eso yo al llegar a mi casa lloré bastante. 울다 지쳐서 내가 거울을 보니까 친구들이 말한 대로 내가 병신이 맞더라. Lloré bastante y después de haber llorado bastante me miré en el espejo y de verdad parecía un tonto. 야, 친구들아 나는 병신이야. Ay, amigos, yo de verdad soy tonto. 그러니까 친구들이 조용해지더래요. Y dice que en ese entonces todos los compañeros del salón nadie dijo ni una sola palabra. 그래서 그 형제님이 또 이야기했대요. Y dice que este hermano les dijo, 친구들은 나는 병신이기 때문에 혼자 계단도 오를 수가 없고 amigos, como yo soy un tonto, yo no puedo subir las escaleras solo. 내가 혼자 가방도 들고 다닐 수가 없고 Tampoco porque soy un tonto puedo tener mi mochila y andar solo. 나는 병신이기 때문에 혼자 생활을 할 수가 없어. Como yo soy un tonto no puedo vivir como una vida normal. 친구들이 나를 좀 도와줘야 돼. Por eso me gustaría que todos me ayudaran. 친구들아 나는 병신이야 나를 도와줘. Amigos, ayúdenme, yo soy un poco tonto. 그렇게 마음을 Y 열었대. así de esa manera él abrió el corazón. 근데 그렇게 마음을 열었는데 Y él simplemente él abrió el corazón así de esa manera. 그때부터 막 친구들이 서로 자기를 도와주려고 하더래. Dice que desde ese día todos los compañeros competían por quererle ayudar a él. 계단을 오를 때는 업어주고 Cuando él llegaba a la escuela competían para ver quién 밥을 lo subía por las escaleras. 밥을 먹을 때는 밥을 먹여주고 Cuando era la hora de comer, competían para ver quién le daba de comer. 학교 갈 때는 책가방을 서로 들어주려고 하고 Cuando iba a la escuela, entre ellos competían quién iba a alzar la mochila de este hermano. 자, 그 형제님이 그렇게 마음을 열었는데 Este hermano abrió simplemente el corazón. 반 친구들이 다 자기를 도와주더라는 Todos 거죠. los amigos y compañeros del salón le querían ayudar. 그래서 그 형제님이 마음을 여는 글이라고 그렇게 기록을 Por 해놨어요. eso fue que este hermano escribió en esa revista la manera o las letras para abrir el corazón. 자, 구원받은 그리스도인도 마음을 열어야 돼요. Un cristiano que realmente ha recibido la salvación tiene que saber abrir su corazón. 자, 마음을 어떻게 여느냐 ¿De 하면은 qué manera podemos abrir el corazón? 자기 모습을 알고 Es que conociendo su propio ser, 자기 자신을 이야기할 줄 알아야 돼요. tiene que saber hablar su propio corazón. 마치 그 형제님이 예 나는 병신입니다 하는 것처럼 Así como este hermano que decía, sí, yo soy un tonto. 나는 정말 내가 내 모습을 보니까 나는 참 악합니다. Cuando yo me veo a mí mismo, yo soy una persona muy malvada. 내 모습을 보니까 나는 정말 거짓된 Yo soy una 사람입니다. persona muy malvada. 나는 정말 능력이 없는 Yo soy 사람입니다. una persona que no tiene ninguna capacidad. 그런 모습을 자꾸 자기 모습을 발견하고 Esta persona cuando descubre su sí mismo 그런 자기 모습을 이야기할 줄 알면은 y cuando sabe hablar su sí mismo, 여러분 마음이 열리는 거예요. esta persona abre su corazón. 자, 여러분들 스스로 잘난 사람이 좋아요, 못난 사람이 좋아요. A nosotros nos gusta ser una persona buena o una persona mala. 여러분 잘난 사람이 되는 게 좋아요, 못난 사람이 되는 게 ¿A 좋아요. ustedes les gusta ser una persona buena o una persona mala? 여러분 잘난 사람 되면 안 돼요. Pero nosotros no tenemos que tratar de ser buenos. 여러분 스스로 잘난 사람 되면 안 되고 Nosotros no tenemos que por nuestros propios medios tratar de ser personas buenas, 예수님을 믿는 믿음으로 의롭게 되는 사람이 돼야 돼요. sino que tenemos que ser personas que creemos en la obra del Señor Jesús. 여러분 자기가 잘난 사람이 되면은
마음이 자꾸 닦여요. Si una persona se vuelve buena por sí misma, lo único que pasa es que su corazón se 나는 cierra. 잘났어. Ay, yo soy una persona buena. 나는 잘해. Ay, yo hago bien. 그러면서 마음이 교만해져서 마음이 닦여서 자기 생각을 믿어요. Y así simplemente lo único que pasa es que su corazón se enaltece y simplemente su corazón se va cerrando. 그런데 여러분 내가 내 자신을 보니까 내 마음 안에 참 악한 생각도 많고 Pero cuando yo veo a mí mismo, los pensamientos que tenemos son pensamientos malvados, 내 마음이 정말 더럽고 nuestros pensamientos son sucios, 내 마음이 정말 야비하고 간사하구나. nuestros pensamientos son de verdad sucios y malvados. 나 정말 악한 사람이네. Ah, yo soy una persona muy malvada. 여러분 그런 자기 자신들 자꾸 표현하고 이야기할 줄 알아야 돼요. Nosotros tenemos que saber expresar de verdad cómo somos nosotros. 여러분 누가 나를 내가 악한 사람이라고 해서 누가 나를 막 손가락질하고 그렇지 않아요. La verdad, si nosotros expresamos cómo somos nosotros, no va a haber nadie que nos señale. 왜냐하면 사람은 이 충우나 나나 똑같은 사람이에요. ¿Por qué? Porque Samuel y yo somos una misma persona, somos iguales. 충우도 더럽고 악하고 나도 더럽고 악하고 Él también es malo y sucio y yo también soy malo y sucio. 충우도 음란하고 나도 음란하고 Yo también somos malvados y yo también soy malvado. 충우도 야비하고 간사하고 나도 야비하고 간사하고. Samuel también es sucio, malvado, terco y yo también soy sucio, malvado y terco. 그래서 여러분 이 성경이 뭐라고 하느냐 Y por 하면 eso, ¿qué es lo que dice en la Biblia? 사람은 다 거짓되다. Es que todos nosotros somos personas mentirosas. 자, 거짓된 자기 모습을 알아서 이렇게 자기를 이야기하는 게 마음을 여는 거예요. El saber abrir nuestro corazón y hablar lo que tenemos en nuestro corazón es ser una persona. 자, 여러분 예수님이 이 땅에 죄인을 위해서 왔어요. 의인을 위해서 왔어요. Jesús vino a esta tierra por los pecadores o por los justos. 죄인을 위해서 오셔서 우리를 의인 되게 하셨죠. Él vino por los pecadores y nos hizo justos, ¿verdad? 예수님이 어떤 사람을 사랑하느냐 하면은 Jesús, ¿qué tipo de persona ama? 악하고 더럽고 추하고 죄인을 사랑하세요. Jesús ama a las personas que son malvadas, sucias y pecadoras. 네가 악하고 더럽고 추하고 죄인이니까 내가 너를 의롭게 해줄게. Como tú eres sucio, malvado y pecador, yo te voy a hacer limpio y justo. 내가 너를 의인이 되게 해줄게. Yo te voy a hacer justo. 예수님은 우리에게 그렇게 이야기하는 거예요. Jesús nos habla de esta manera. 그래서 구원받은 그리스도인은 마음을 여는 거예요. Por eso la persona que es un cristiano, que ha recibido la salvación, abre su corazón. 자, 마음을 여는 사람은 물고기와 새처럼 세상을 거스리고 물결을 거스리고 사는 거예요. Esta persona que es un justo que abre su corazón es como los peces o las aves que nace dos veces y va en contra de la corriente del mundo. 여러분들이 세상과 육신을 거스리고 삶을 사는 동안에 Mientras que ustedes viven en contra de la corriente del mundo, 여러분들의 부족함, 연약함을 하나님이 다 sus 채워주시고 debilidades y sus faltas, Dios las va a tapar. 여러분들이 좀 부족하고 못났어도 Y aún así nosotros seamos personas débiles, 하나님이 여러분들을 지혜롭게 하시고 하나님이 여러분들을 온전케 하세요. Dios nos hace a nosotros justos y perfectos. 그래서 구원받은 우리 그리스도인들은 하나님의 능력으로 삶을 사는 거예요. Por eso es que las personas cristianas que hemos recibido la salvación vivimos con la gracia de Dios. 여러분 모두 다가 마음을 열고 하나님의 능력으로 삶을 살 줄 아는 그런 사람이 되고 Me gustaría que todos los que estamos acá presentes seamos personas que vivimos por medio de la palabra de Dios. 또 우리가 이런 귀한 캠프에 쓰임을 받으면서 하나님 앞에 감사할 줄 알고 행복해야 할 줄 아는 그런 여러분들이 되기를 바랍니다. También me gustaría que seamos personas que estamos agradecidos por ser utilizados por este gran trabajo de Dios. 예, 오늘 말씀 여기까지 하고 마치겠습니다. Vamos a compartir solo hoy hasta acá y vamos a orar. 제가 기도 한번 하겠습니다. Voy a orar. 하나님 아버지 감사합니다. Gracias Dios, estamos muy agradecidos. 우리를 구원해 주셔서 감사하고 Estamos muy agradecidos porque tú nos has salvado. 우리가 일평생 죄의 종이 되어져서 죄로 말미암아 고통받고 버림받을 수밖에 없는 그런 인생들인데 Nosotros somos personas que originalmente debemos ser castigados en el infierno, pero tú nos has salvado. 우리가 이제 죄의 쓰임을 받는 그런 사람이 아니라 Nosotros ya no queremos ser personas que somos utilizados como herramientas del pecado, 하나님의 복음의 쓰임을 받는 귀한 인생이 된 거 생각할 때 감사합니다. sino que estamos muy agradecidos cuando vemos de que tú nos estás utilizando como una herramienta para este evangelio. 하나님께서 이 볼리비아 캠프를 복되게 하시고 Te pedimos que tú bendigas a este campamento de Bolivia,
캠프에 쓰임 받는 우리 형제 자매들 한 사람 한 사람 복되게 하실 줄을 믿습니다. Te pedimos y estamos seguros de que tú nos vas a dar la bendición a todos los hermanos que estamos acá. 우리에게 어두움이 물러가게 하시고 Ayúdanos a que todas las oscuridades que están a nuestro alrededor se puedan despejar 주님으로 말미암는 그런 한없는 소망이 우리 마음속에 가득 차도록 축복해 주실 줄을 믿습니다. Te pedimos que esta gracia de Dios abunde en nuestros corazones. 주님께 감사를 드리며 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Estamos muy agradecidos y hemos orado en el nombre del Señor Jesús. 아멘. 아멘. 감사합니다. Gracias. El presentador. El pastor.